Сэргэх среда күн өрүү бучааска эйгэ доруобуйаны ыллахтаһарыта үлэтин саҕалыыр. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн биһиги кэпсэтэр тиэмэлэрбит саас от-мас тыллыы кэмигэр сезоннай аллергия көбөр, онтон сылтаан эмиэ бу бронхиальнай астмалаах дьон эрэйдэнэллэр. Бүгүн онон тыын суолталаах орган тыҥа доруобуйатын тула биһиги сэһэргэһиэхпит уонна сааскы аллергия көрүҥнэригэр хайдах харыстанары билиэхпит, бронхиальнай астма улахан киһи уонна оҕо пульмонолог быраастара биһиэхэ сүбэлиэхтэрэ. Онон дьэ харыстанарга долгутар ыйытылардаах буоллаххытына студиябыт нөмеригэр суруйан кэлээриҥ. Эрин Идеал диализ киинэ Дьокуускай куорат хабыллар хаба ортотугар былырыын ыам ыйыгар арыллан бу терминальнай стадиялаах бүөр ыарыһахтарга эмтэнии саҥа көрүҥүн оҥорон саҕалаабыта. Искусственный почка дэнэр тиһэх көлүөнэ аппарат уонна биир бастыҥ эмтээһин методикатын киллэрбитэ. Бу программный гемодиализ диэн тугуй? Бу клиника пациеҥҥа табыгас өрүттэрэ туохтарый? Хаачыстыбалаах почечнай терапия диэҥҥэ туох киирсэрий? Маны сэргэ дьэ бу кыһалҕалаах дьоҥҥо үөрүүлээх сонун, ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһугар улуустар икки ардыларынааҕы диализ киинэ арыллаары турар. Онон дьэ бу өр күтүллүбүт улахан социальнай суолталаах кыһалҕа быһаарыллан эрэриттэн биһиги үөрэбит. Уонна медицина сиэстэрэтин идэлээх күнүгэр сылаас илиилээх, амарах сүрэхтээх медицина сиэстэрэлэрэ бэйэлэрин идэлэрин, үлэлэрин туһунан биһиэхэ сэһэргиэхтэрэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит чаастан ордук кэм устата биһигинниин бииргэ буолаарыҥ. Студиям нөмерин санатабын. 8914 279 22 62 суруйан кэлээриҥ. Студиям бастакы ыалдьыттарын билиһиннэрэбин. Биһиэхэ сүбэлии, ыалдьыттыы кэллилэр. Аграфена Николаевна Аргунова, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын министерствотын сүрүн пульмонолога, Максим Кирович Аммосов аатынан ХИФУ госпитальнай терапия, проф ыарыылар уонна клиническэй фармакология кафедратын сэбиэдиссэйэ. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дария Васильевна Аммосова, Дьокуускайдаа маҥнайгы нөмірдээх поликлиника респираторнай чөлүгэр түһэрэр киинин сэбиэдиссэйэ, үрдүк категориялаах аллерголог-иммунолог быраас. Үтүө күннэн. Үтүө күнү. Уонна Татьяна Ивановна Никифорова, Дьокуускайдааҕы үһүс нөмірдээх балыыһа оҕо пульмонолог бырааһа, медицина наукатын кандидата. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Графина Николаевна эйигиттэн саҕалыахпын баҕарабын. Дьэ бу саас биллэн турар бу от-мас тыллар кэмигэр аллергия көбөр, онтон сылтаан дьэ бронхиальный астма бэргиир. Онуоха дьайан бу астматтан саҕалаатахха бу астма төрүөтэ үксүн туох буоларый? Астма биричиинэтэ элбэх. Вообще астма диэн иммуннай система туоҕа намтааһына, иммуннай система алдьаныыта диэххэ сөп. Онон бу причинэтэ наһаа элбэх. Холобура, генетическэй диэн наследственнай төрүөхтэн холобура да баар буолуон сөп. Приобретенный диэн ол аата туох эрэ аллергеҥҥа, онтон аллергенын араас ити холобура эһэппиккэ курдук ити туох от-мас туоҕа тыллыытын киэнэ буолуон сөп. Инфекция, вирусная инфекция, бактериальная инфекция, астма хамсаныы физического усилия диэн баар. Төрдө элбэх. Ону холобура ити туох биричиинэлэр холобура киһиэхэ дьайдахтарына иммуннай система иммуноглобулин Е диэн туохтуур харыстыыр эттиктэр үрдээн таххаллар уонна дьэ били аллергиялатар туохтары эттиктэри быраҕаннар дьон ити тыыннара хааттарар, ытырдаллар диэбит курдук элбэх туоҕа дии. Оттон холбура ити тыын хайтарыта биллэн турар олох чопчу, чуолкай сибики буоллаҕа дии. Онтон маннык арай холбура түүн киһи наһаа сөтөллөр буоллаҕына оҕо эбэтэр били ордук түүн сөтөллөллөр Ол тугу этиэн сөбүй? Түүҥҥү сөтөл диэн ити ити туохтуон сөп. Астма бастакы тугунан сөп буолуон сөп. Ити түүҥҥү сөтөл диэн холобура иммуннай система ити кортизол иҥин диэн тиийбэтиттэн онтон холобура иммуннай система алдьаныытыттан именно сарсыарда эрдэ үс түөрт биэс чаас саҕана сөтөллөр буоллахтарына дьэ оччоҕуна кырдьык киһи бу астма уже диагностикалаан барыахха сөп. Но туоҕунан буоллаҕына кырдьаҕас дьоҥҥо эҥин холобура уонна ити билигин били туох диэн тутар аппарат слабайдааһына диэн баар. Рефлюкс эзофагит диэн куртах киэнэ. Ол оннуктарга эмиэ түүҥҥү сөтөл киириэн сөп. Ол иһин ити холобура сөтөл биричиинэтэ диэн наһаа элбэх. Только астма эрэ буолбатах. Онон киһи холобура үчүгэйдик диагностикаланан наада. Ону барытын терапевтка, бастаан терапевтан саҕаланар. Терапевт онтон көрөн дьэ бу пульмонолог наада дуу, аллерголог наада дуу, уопсай туохтары лабораторнай, инструментальнай көрдөрүүлэри көрөн баран ыыталыан сөп. Оччоҕуна чахчы били диагностика олус улахан биллэн турар суолталаах буоллаҕа дии. Да. Онтон сезонная аллергия диэн тиэммиэт суруйаллар дии, полиноз дэнэр, атыннык аллергическай ити риноконъюнктивит дэнэр, аха. Ити тоҕо саас инник элбиирий, Дарья Васильевна? Ото Саха сиригэр то аан дойдуга барытыгар цветение диэн баар буолар буоллаа. Дьэ айылҕабыт уһуктар, оппут-маспыт көҕөрөр. Ол кэмҥэ пыльца наһаа элбиир. Хэп. Ону бу Саха сиригэр үс сезон бар. От-мас тыллыыта. Маай бүтэһигиттэн дьэ бу таһырдьа уже сылыйыы, күн тахсыы, отпут-маспыт тыллара кэмигэр уже хатын тыллар Сөп. Ол кэнниттэн ыһыах саҕана биһиэхэ хонууга үүнэр отторбут тыллан бараллар. Онтон сайыммыт иккис аҥаарыгар от ыйын бүтэһигин уонна хаар түһүөр дылы эрбэһин оппут тыллар кэмэ буолар. Сөп. Ол алаата киһи аллергиялаах буоллаҕына, ити окко маска барытыгар аллергиялаах буоллаҕына, кини симптомнара маай бүтэһигиттэн уонна бу кыһын Отон хаар уже түһүөр дылы киһи симптома баар буолуон сөп. Олус өр кэм устата буолан тахсар эбит То уонна аллергия диэн генетически бериллэр ыарыы. Киһи организмыгар ти Аграфена Николаевна эппин курдук антитела үөскээннэр ити симптомы аллергическое воспаление үөскүүр Оннук буолар. Дьэ оннук кэмҥэ холобура биһиги дьэ хайдах харыстанарбыт нааданый, тугу тутуһуохпутун нааданый? Отон аллергия үксүн симптомнара диэн ыарыһахтар кэллэхтэринэ харахтара кыһыйар, муннулара уута түһэр, муннулара куһаҕаннык тыынар балар, таҥалайдара кыһыйар, хөтөллөн бараллар да. Уонна ити хаамай күүстээх осложнение аллергия киэнэ астма тыыннарын хаайтараллар буоллаҕа. Дьэ, ону мин ыарыһахтар бар туох диэн сүбэлиирбиний? Айылҕа дьалларын аччатыахтарын наада. Аан бастаан таһырдьа тахсалларыгар ну, ачкы, хара ачкы да, бэргэһэ, одноразовай маска кэтиэхтэрин наада да. Уонна конечно же, аллергия утары эмпиһиэхтэрин наада. Антигистаминные препараты үксүн иккис поколенияны аныыбыт, тоҕо диэн кинилэр ордук безопасныйдар диэн буолар буоллахтара дьи, уонна побочный эффектара аҕыйах буолар. Онтон холбура биллэн турар барыта быраас анабылынан, быраас кээмэйинэн буолуохтаах. Ону холбура Хороҕор маннык гынабыт били муннуга кутуллар хааппыланы наһаа өр туттуохпутун сөп, итиннэ холура тугу сэрэтиэххэ сөбүй? Отон муннуга ити именно заложено оҥорор диэн хаапылалары биһи максимум чэ биэс эттэри күн Биэс эттэри сөп. Аны атын хаапылалар эмиэ бааллар аллергическое воспалениены оҥорор да. Ити үксүн топические глюкокортикостероиды Ну, дьоннор гормон диэнтэн наһаа куттаналлар. То диэн биһи ити астма бэргэһэтэҕин эмиэ глюкокортикостероид аныыр буоллахпытчы, но ити эрэ глюкокортикостероидар аллергическое воспалениены хуох оҥороллор. Ол иһин ыарыһах ону быраас анаатаҕына обязательно туттуохтаах, ону сөпкө быраас анаабытын туттуохтаах. Ылан бэйэтэ бу үчүгэй буоллум диэн иһин баран кэйиэхтаах то диэн определенный мынык срогунан туттуллар эмтэр буоллахтар эдьи. От ити маннык диэн эмиэ хоруйаллар дьикиэҥ эйгэҕэ. Кулар аллергия төрдө төбөтө били эт-хаан киртийиититтэн иин эмиэ хоруйаллар. Ити төһө оруннааҕый? Эт-хаанытын биһи доказательной медицинаны үлэлиир буоллахпытчы. Уонна стандарты медицинской помощи, клинические рекомендациянан сөп. Үксүн төрүөтүнэн, конечно, аллергия ити киһиэхэ генынан бэриллэр уонна определенный холобур маннык эйгэ баар уларыйыылар экология уларыйыыта оҕо тугу эрэ маннык улаатан истэҕинэ ытта косканы кытта алтыспыт буоллаҕына генетически предрасположенностаах оҕо онно уже реакцияларын барыан сөп буоллаа дьэ оттон айылҕа китиэт хуолтата баар тугу аһыырбыт сиирбит эмиэ онтон эмиэ тутулуктаах буолар буоллаҕа дьэ Биллэн турар, буортулаах аһылыгы Аһыыр оччотооҕу. Холобура, туох организм бэйэтэ үрдээх күүстээх туохтуур, ыраастанар бэйэтэ системалаах. Ити лимфатическай железалар иҥин быччахайдар диэннэр, ол иһин буоллаҕына ити биодобавканнан иҥин ити клетканы ыраастаныыбыт иҥин диэн. Улахан ити доказательная базата. Дьэ кырдьык отравлениеҕа, астан отравлениеҕа туох эрэ элбэх эми иһэн передозировка эҥин буоллаҕына, ити ыраастанар эмтэри эмиэ медицинскайдары киһи ону иһиэн сөп. А так ити биодобавка ол ыраастыыра диэн, клетканы ыраастыыра диэн ол улахан оруна суох. Туоҕа ити этэрбит курдук доказательный. Биһи холобура медицина улахан доказательная база. Ити таххар эмтэр уонны 15-түү сүүрбэли сыл олох үчүгэйдик үөрэтиллэн баран бастаан туоҕунан аһа лаборатория туоҕунан онтон ити крысаларга эҥин диэбит курдук оннук бэрэбиэркэлэнэн баран да ол кэнниттэн дьэ таххаллар. Оннук таабыллаа дии. Татьяна Ивановна, онтон бу оҕо аймахха бронхиальнай астма диагноз туругута үксүн тугуктар хитимнээҕий, онуттан маныаха оҕолор бу ийэ, төрөппүт доруобуйата төһө оруоллаах диэн көрөҕүнүй? Туох бронхиальнай астмалаах оҕо хаһыригэр тыһыынча кэриҥэ буолар. Бронхиальнай астма Графина Николаевна эппитин курдук элбэх фактордартан тутулуктаах эп. Ити олохпут тупсан истэҕин аайы экологиябыт буолар, Ити климатическая особенность эмиэ киирэр биһи тыйыс условияҕа кыһыммыт уһун, хайыммыт кылгас, тиит эмиэ киирэр. Аны аспыт үөлбүт эмиэ сылтан сыл мөлтөөн иһэр. Тупсан иһэр даҕаны, мөлтөөн иһэр даҕаны. Сөп ити эмиэ оруннаах. Аны туох табахтааһын билигин наһаа элбэх. Көннөрү табахтааһын эрэ буолбатах, өссө электроннай сигаретаҥын билигин киһи барыта кэриэтэ тута сылдьар. Ол эмиэ киһи доруобуйатыгар, астмаҕа предрасположениетыгар эмиэ наһаа улахан суолтанан ньүүрсэп. Уонна билиҥҥи кэмҥэ итэҕэс төрүүр оҕолор наһаа элбэхтэр. Итэҕэс төрүүр оҕо, недоношенный оҕолор, били искусственная вентиляция ыһыппыт оҕолор иҥин, ол оҕолор эмиэ быһылдыга, быһылдылаах оҕолор астмаҕа предрасположенный буолаллар сөп. Онтон да атын элбэх-элбэх фактордаах ити наследственность эмиэ. Эбэһээт ийэ аҕа уонна бииргэ төрөөбүттэрэ диэн буолбатах, удьуордара бары наследственность бары предрасположеннаахтаах генетическай буолар сөп. Ийэ доруобуйата эмиэ, конечно, суолталаах бөҕө буоллаҕа дии. Хайдах даҕаны мөлтөх доруобуйалаах ийэ 100% доруобай оҕону төрөппүт. Отон өйдүөххэ наада. Ол да биллэн турарыттан Ити пассивнай даҕаны табахтааһын оруоллааҕа Пассивнай табахтаан активнай диэн бу бэйэм, пассивнай диэн буоллаҕына бу табахтар киһи аттытыгар турар буоллахпына, халгынна аҕарыйар буоллахпына, ол өссө төгүл эмиэ охсуулаах. Туох тыынар эрэ органҥа буолбакка, туох баар организмҥа барытыгар сабыдыаллаах буолар. Онтон холобура бу удьуорунан диэн бэриллиэн сөп диэтигиччи бронхиальнай астманы. Ону холобура бу бэрилли оҕоҕо бэриллибит буоллаҕына төһө ыйыттан дуу, сааһыттан дуу маннык биллэн барарый уонна тугу төрөппүттэр өйдөөн көрүөхтээхтэрий? Эбэһээт бу туох хас эрэ ааһыгар кэлэн астмалыыр эрэ диэн буолбатах хорохторго төрөөтүн кытта уже биллэр буолааччы. Эп обычно маннык жалобалаах кэлээччилэр оҕобут наһаа часто бронхиттыыр, наһаа часто пневмониялыыр диэччилэр эбэтэр буоллаҕына ыарыйда даҕаны хардырҕаан тыынар, иирэн тыынар, свистии гынар, одышкалыыр диэн фактордарын элбэх буолааччы үһү. Эбэһээт били удушьелыахтаах, тыына хааттарыахтаах эрэ диэн буолбатах, хороҕор першение в горле хаҕалааччы, хороҕор лающий кашель курдук буолааччы. Уонна тиһүүрдэҕинэ көттөҕүнэ, миликтээтэҕинэ, орвилаатаҕына, аны ыт куоска кэнниттэн контакт кэнниттэн туора аллергияны кытта хайаатаҕына эбэтэр беспричинно сылдьаары наһаа өр хөтөллүбүт да хөтөллүбүт хөтөллүбүт да хөтөллүбүт буоллаҕына бу манныкка эбэһээт пульмонолог быраас сүбэтэ наада приема наада Оннук таабыллаадьы. Сааһыттан тутулуга суох хаһан баҕарар таххыаны. Саамай билигин ордук ити частатык вируснай инфекциянан ыалдьар оҕолор. Ол аата уже арыый да туохха астмаҕа, аллергияҕа подверженнайдар диэн. Онтон бу саастаах дьоҥҥо буоллаҕына ити ковид кэнниттэн наһаа элбээтэ. Холобура астма диэн олох оҕо уонна буолла туох эдэр саастаахтар ыалдьар ыарыылара. Онтон бу хойут кэлэр астма, 60-ҥа 70-ҥа кэлэр астма ол буоллаҕына бачча сылдьан сылдьан баран 60-70 саастарыгар ол олох урут итиитик ковид иннигэр олох дэхси этэ. Билигин буолан оннук элбээтэ. Ол аата бу бу киһи үчүгэй баайдык олоҕун олордоҕо дии туохтан барытыттан харыстанан только бу коварный вирус кэлэн дьэ били туоҕунан сылдьар намчы соҕус сиринэн кэбирэх иринэн киирэн астматын барытын таһаарар. Онон туоҕунан ити инфекция диэн улахан оруолу оонньуур. Уонна киһи хайдах олоххо образ жизни аһыҥ тугуҥ барыта тулалыыр эйгэҥ барыта действуйдур. Ол генетически бу киһи обязательно ыалдьыахтаах диэн буолбатах. Ааһа, обязательно туох эрэ провоцирующай фактор эрэ баар буоллаҕына ыалдьан. Билэн турар оннук баҕаллаа дии. Онто ити уопсайынан профилактика чааһыгар киирдэххэ, тыҥаны харыстыырга ити дыхательный гимнастика да дииллэр, холобура да. Ити төһө суолталааҕый тыҥа доруобуйатыгар? Астманы туруорбут оҕолорго тоҕо эрэ физкультураны наһаа отменала таһатааччылар. Справката биэрииҥ, астмалаахпыт диэчилэр. Наоборот, астмалаах оҕо хамсаныахтаах диэн сөп. Экскурсия легких диэн баар. Тыҥа хамсыахтаах, тыҥа хаана эргийиэхтээх, ол иһин полностью физкультураны тохтотон кээһэр наадата суох. Киһи хаамыан наада, бассейныан наада, физическая активность сэбэһэт наада. Любой холобура хамнаныы ол буоллаҕына дыхательная гимнастика. Оны киһи бэйэтэ холобура биһи ити оҕолорго бу сөпкө баҕайытык Татьяна Ивановна то биһи улахан дьоҥҥо холобур ыарахан да астмалаах дьоҥҥо биһи обязательно этэбит хамнаныахтаахпыт диэн. Ону киһи бэйэтэ фанатично буолбатах нагруз хамнаныҥ диэтилэр да олох били туох тыыннара хааттарыар туохтууллар хамнанан бараллар. Оннук буолбатах киһи хас биирдии киһи бэйэтэ нуормалаах бэйэтин көрүнэн бу 5 мүнүүтэ иһигэр эн холобура хамнанан бараҥҥын тыыныҥ нуорматыгар түһэр, сүрэҕиҥ тэбиитэ нуорматыгар түһэр буолла 5 мүнүүтэ устата. Ол аата бу эйиэхэ нагрузка сөп диэн. Онон киһи онон онтон уһуннук восстанавливайся гынар буолла дьэ аҕыйатыахха наада. Билэн турар сөптөөх ото бу астмалаах киһи астматыгар анаммыт эмин тутаһыдьан, илдьэ Туттуохтаах. Туттуохтаах уонна чэбдигирэ физкультураттан аккаастаныахтаах буоллаа дии. Астма буоллаҕына хроническай аллергияны бу бүгүн көрүстэ да астма кэлбэт. Ол аллергиянын кытта көрсүһэн көрсүһэн накопительнай барбытын кэнниттэн дьэ астмата көстөн кэлэр. Хөп да улаханнык дьэ туоҕа ити тыынын хааттарара, ытырдара туга кэлэр, сөтөллөрө. Ол иһин буоллаҕына хроническое воспаление. Ол иһин ити эмтэрин бу анаабыт быраастар, аллергологтар, пульмонологтар анаабыт эмтэрин обязательно туттуохтаах. Киһи давлениета таххыбатын наадатыгар күн аайы эм иһэр. Киһи сүрэҕэ ыалдьыбатын наадатыгар күн аайы эм иһэр. Ол оннук же астмаҕа эмиэ постоянно туттуллуохтаах. Дьэ ону улаатыннарары дозатын, кыччатар дозатын бу специалистар быһаараллар. Аха, сөп бэйэтин көрөн. Уонна буоллаҕына, ото хаамай улахана диэн харыстаныыта буоллаҕа дии. Ити эппит бириэмэҕэ холобура, аллерген таххар бириэмэтигэр холобура бэйэтин харыстанан ити Дарья Васильевна Чубатик этте дии харыстанан ограничивайдаан диэн. Ити күһүҥҥү кэмҥэ буоллаҕына ити полынь иҥин диэн, эрбэһин диэн сорные трава аһаа диэн нууччалыыта. Ити кэмҥэ эмиэ да биһиэхэ наһаа элбэх үүнэр. Ити ол иһин буана били хоруктар буана мас тыллыытыгар эрэ ыдьахтаахпыт дьаһаныллар. Хар түһүөр дылы кэлэр. На, сыйталлар мені ханна баары ол полынь диибин. Оротор тутуйунан турар диибин. Итэҕэйбэттэр ханна баары, ханна баары биһиэхэ хатыммыт дииллэр. Тобусталара, ну даже ману холбор тиэргэнин иһигэр буох буоллаҕына тыалынан көтө сылдьар буоллааччы. Онно пыльца үксүн ити туох кураанах күннээх күҥҥэ буолар. Ардахтаах күҥҥэ намтыыр. Уна сайын тымныы буоллаҕына симптомнара намтыыр. Итии элбэх күннээх иһин буоллаҕына онно элбиир буоллааччы. Оччоно били наһаа кураанах погодаҕа халлаан туругар ол кэритэ хоччу күлэйдээбэтэх ордук эбэтэр маска кэтэһэ дьон Онто түннүктэрин хабаһыдьыахтаахтар, таһдьаттан киирэн барыһырайдарын уонуохтаахтар, Астарын дарыттаахтар. Да уонна ити пищевой перекрестная аллергия туһунан кэпсиэх баҕарабын. Холобур ити маска хатыҥҥа аллергиялаах буоллаххына, маска үүнэр фрукталар Да, ити холобур дьаабылака, груша, вишня, черешня диэбит курдук ол эмиэ киһи даҕаны аллергията күүһүрэр, таҥалайа отектуон сөп, кычыгыланын, насморк тумунун уута сүүрэрин күүһүрдүөн сөп, даже тыыннарын хайтарыахтарын сөп. Ото хонууга үүнэр отторго аллергиялаах буоллаххына ити злактарга. Макарона аҕыйатыахха наада, мультисит ити хлеб да билигин ону эмиэ аҕыйатыахха наада. Онтон ити полыньҥа эрбэһин окко аллергиялаах буоллаххына, отунан маһынан эмтэниэхтааххын. Бахчевая культура, арбуз, дыня кыччатыахтааххын, подсолнечное масло, особенно эти нерафинированное семечканы иһин иһииргин аҕыйатыахтааххын именно цветение кэмигэр эбэтэр онно күүстээх аллергиялаах буоллаххына, то сайын устата иһиэбэккэ сылдьыаххын наада. Ол туһунан эмиэ ыарыһахтар билиэхтээхтэр. Итини бартын приемҥа кэлэхтэрин бартын сиһилии-сиһилии кэпсиибит приемҥа. Быраастар үчүгэйбаты сиһилии кэпсииллэр уонна астма школа диэн бар. Ону былырыын ити нэһилиэнньэҕэ биһи астма школаны диэни холобура бу университет алтыс курс студеннарын кытта бары тахаммыт бу быраастары кытта оҥортообуппут. Онно дьон олох аҕыйахтык кэлэллэр. Аха. Ону дьиҥинэн ити астма школа диэн именно сүбэ. Дьэ хайдах киһи үчүгэй баатык быһаарда диэти тугу аһыахтааҕын аһылыктан улахан тутулуктаах. Аха. Итилэр барыта ограничение буолуохтаах. Мүөтүҥ холобура Мүөтүн да ити ону сорохтор буоллаҕына олох сиэбэххэ гынан бараннар аны санаалара түһэр настырыанньалара. Просто ограничение диэн сайыҥҥы кэмҥэ ограничение, кыһыҥҥы кэмҥэ киһи сиэн сөп. Даже туохха баар диити сылгыбыт этигэр, жеребятинаҕа баар дии. Ону эмиэ аллергологтар наһаа үчүгэйдик быһааран этэллэр. Ону эмиэ олох диэн олох бу саха аһаабыт аһа буолла. Онтон олох хайдах аккаастаный? Ол иһин буолааны холобура ити фруктаны иҥин духовкаҕа угаан диэбит курдук буһарааһына Араас ньымалар. Белок онно тохтуур. Адьанар. Да. Аллергенный свойствоты кытчаан биэр. Вот белок буолла дии. Аллергены. Убаһа тигэр хикэдиһиэтэхтэринэ аллергиялыахтарын сөп. Вот. Буспуту киһи спокойно. Да, духовка алан чөй баатык арыыта туоҕа тумата уох ол бу перцеҥин уох гыннахтарынан аха чөй ба. Оннук. Олус элбэҕи истибэтэхпитин иһиттибит, билбэтэхпитин билбит. Ытыктабыллаах быраастар биһиэхэ наһаа үчүгдүк сэһэргиилэр оллор. Билигин биһи кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн салгыахпыт. Хайаатар да биһигинниин бииргэ болар. Эйгэ доруобуйа таһарыта салҕанар. Биһи бүгүн бу саас от-мас тыллар кэмигэр сезоннай аллергия, ону сэргэ биллэн турар бронхиальная астма олортон харыстаныы туһунан кэпсэтэ олоробут. Татьяна Ивановна, дьэ, оҕолорго бу чуолаан бронхиальная астма диагностикатыгар дьэ ханнык чинчийиилэр кэнниттэн диагностика хайдах буоларый? Диагноз хаһан турар? Аан бастаан пациент биһиэхэ кэллэҕинэ биһиги подробный подробный анамнез диэн ол ата история болезни хайыыбыт Бу оҕо хайдах беременность протекайдаабытыттан, хас беременностьтэн төрөөт сразу тыыммыт туһуох, реанимацияҕа ыппыт туу, срогар төрөөбүт төрдө дуу, оннук саҕалаан ыйытан, ыйытан, ыйытан бүтүннүүтүн туох дьиэҕэ олороруй, туох кыыл баарый, тугунан ыалдьа сылдьыбыттарый, удьуордара тугунан ыалдьа итини барытын бастаан подробный анамнез хомуйабыт сөп. Ол подробный анамнез хомуйан баран, аны на осмотр приступаем деп. Оҕону көрөбүт, иһиллиибит, проба оҥорторуохпутун сөп. Онтон астма диэн клинический диагноз. Бу уже эппиэтин аҥара уже анамнезка баар буолааччы сороҕор сөп. Ол иһин анамнез наһаа суолталаах. Онтон осмотр, онтон осмотрдаан бараммыт дьэ дополнительные исследованияларга ыытабыт сөп. Ити анализ буолар, ити арый обургу биэс сэттэ аһастартан кэнниттэн туох оҥотторооччубут спирометрия оҥотторооччубут спирометрия диэн оҕо трубочкаҕа тыынарын көрөбүт, пробалатабыт уонна тыҥата бронхата төһө үчүгэйдик көрөөччүбүт. Ол кэнниттэн комплексно, даже подозрение туруоран бараммыт, предварительный базисный анаан бараммыт кэлин иккис приемҥа, үһүс приемҥа туруоруохпутун сөп. Уустук оҕус буолар, буолан баран олох куттаныахха наада, наһаа үчүгэйдик астма эмтэнэр. Любой стадиялаах астма, любой степеннээх астма эмтэнэр. Эмтэммэт астма диэн суох. Билиҥҥи күҥҥэ ити гибытыҥын диэн терапия баар, ити укол туруораллар. Генный инженер. Генная инженерная биологическая терапия диэн. Оннук эмиэ баар. Ол иһин олох куттаныахха наада, эмтэнэр астма барыта. Наһаа үчүгэй эрэл кымын эттигит. Уонна бу асид Асид туһунан. Аха, чуйбаайтык эмин. Холобур бу ыарыһахха биһи аллергический ринит эбэтэр бронхиальная астма диэн диагноз туруордубут. Туохтан сылтаах аллергиялатын быһаардыбыт. Либо дьиэ быыла, либо окко-маска аллергиялаах диэн. Уонна пациеҥҥа аллерген специфическая иммунотерапия диэн ньыма баар. Эмтэн эмтээһин. Урут уруккуттан алтан сыллаахтан биһиэхэ биллэр профессор Адо чинчийэн киллэрбит эмтээһинэ буолар сөп. Ону асид билигин биһиги икки ньыманан эмтиибит. Сублингвальная диэн, ону ол пациент биһи анаабыппытынан эм бэйэтэ атыылаһан, дьиэтигэр бэйэтэ эмтэнэр сөп. Уонна иккис ньымабыт диэн подкожная аллерген-специфическая иммунотерапия, ону пациент биһиэхэ именно аллерголог эрэ быраас аныыр уонна оҥорор ити эмтээһини. Ону холобур окко-маска аллергиялаах буоллаххына, ити эмтээһин от мас тыллыан ини үстүөт ый иннинэ хаҕылыбыт. Ол аата кыһын. Мин үксүн январь, февраль ыйтан хаҕылыыбын сөп. Ол эмтээһиммин, ону күн аайы миэхэ кэлэн укуоллуохтаах. Ол аата биир кып-кыра микродоза аллергияны убатабыт чэ. Уонна ону организмҥа уколлаан толерантность диэн үөскүүр. Толерантность диэн ол аата блокирующий антитела, защита. Онно бу организммыт ити аллергеннарга уже восприимчивая уох буолар уонна симптомнара аччыыр буоллаадьы. Только бу эмтээһиммит өр соҕус буолар. Биир иин сыл буолбатах үстэн биэс сылга дылы оннук сезонна аллергиятын иннинэ кэлэн эмтэниэн наада. Ото дьиэ быылыгар эмтээһин уже һылбыһа буолар сөп. Оннооттон эмиэ основной курсун ылан баран, то ыйга биирдэ иккитэ кэлэн өссө ол поддерживающий уколыгар сылдьан наада. То бу уже доказанный эффективностьтаах диэххэ ыарыһахтарга наһаа көмөлөһөр. Ону холобура бу аллергическай риниттаах эрэ буоллаххын баар буоллаҕына бу эмтээһинэн баран бу профилактика бронхиальная астма диэн буолар. Вот чэ онон туох уонна атын аллергияннарга реакциялыырын кыччыыр, амтыыр буолбут. Ол иһин наһаа туһалаах. Эргиччи туһалаах. Эргиччи туһалаах. Ону таһынан билигин ити препарат генной инженерии диэн киирдэ. Бу саха сирэ бастакы олох Россияҕа биһи уже уонтан тахха улахан дьоҥҥо туһаммыппыт. Уон тыллаах наҕалаабыт. Билигин алта препарат бар. Ол аата туоҕа диэн ити препарат генной инженерии диэн билигин даже онкологияҕа рагы эмтииргэ киирдэ, ити ревматология диэн ыарахан сүһүөх ыарыытыгар туттуллаллар. Ол оннук же ити астмаҕа киирэн турар. Ол ону холобура суолтата диэн ол аата буоллаҕына били наследственный иммунный уже системаҕын ген, ген на уровне генов аллатан дьон ол үлэтин да үлэти туоҕун олорор хаачыстыбатын тупсарар уонна ити ыстарынар били базисный эмтэрин дозатыттан кыччатар. Сыала-соруга ол диэн. Эп Ол ону буоллаҕына бу биһиэхэ хас биирдии медорганизация поликлиникаларга пульмонологтар, терапевтар дневной стационарга тутталлар уонна активно ити клиника ХИФУ клиникатыгар итиннэ оҥоһуллар. Ол аата ол ити препараттар именно ыарахан астмаҕа. Биһи холобур итинник терапиябытын хроническая крапивница туттабыт. Наһаа үчүгэйдик көмөлөһөр сөп. Уонна атопическай дерматиттарга. Кыра оҕолорго кытта көҥүллээбиттэр ол гены инженерный терапияны атопическай тяжелой формалаах атопическай дерматиттарга. Вот, онтон үчүгэй безопасный. Бастыҥ олох эмтэнии ньымалара киирэ тураллар. Киирэ тураллар. Оччоҕуна маннык диэн вопрос. Бу астмалаах киһи, аллергиялаах киһи утуйар таҥаһын уларытыахтаах да, часто уларытыахтаах. Уларытыахтаах, улахан градуска суйтарыахтаах уонна өтүүктүөх, өтүүктүөхтээх. Оттон ити клещи домашней пыли диэн, үксүн ити утуйар таҥаска баар буолар буоллахтар. Дьэ, ол таҥаһын кондиционер туттубакка. Кыһын мин обязательно таһырдьа таһаарын тоҥорун диибин. Сайын күн уотугар курдун. Бу былыргы хахалар курук ону кынааччылар. Олата биһи уже удьуордааһыны мынык, ну, уже по наблюдениям кинилэр оннук уже баардахтара дьэ. Растааһын. Олоххо баар. Олоххо баар. Салгылатан. Уон ити аһылык туһунан өссө төгүл Дарья хатылырым боллар. Ханнык туохха аллергиялаах киһи ханнык бородуукталартан аккаастанар дугуй? Хатыҥҥа аллергиялаах буоллаххына, березаҕа аллергиялаах буоллаххына да, ити хатыҥҥа эриэхэ этэрбин кэс грецкий орех, миндаль, фундук сөп. Косточковые фрукты, яблоко, груша, черешня. Окко аллергиялаах, именно хонууга үүнэр окко. Итиннэ злактар киирэллэр. Вот мультисит хлеб диэн этим, макарон. Он эти макароны из твердых сыров пшеницы, хааһы, ону просто амчатаҕын хэп, просто онна отунан эмтэнэ хуохтааххын сөп. Полыньга аллергиялаах буоллахын ити эрбэһин от би аттыбычы сахалар именно отунан маһынан мүөтүнэн бахчевая культура ити арбуз дыня киирэр да семечкаларынан уонна ити элбэх приправалаах аһылыгы хиирин амтатаҕын сөп. Онтон кыһын симптому суох була ол продукталарбытын биһи спокойно хиибит. Эбэтэр термическая обработка обязательно. Холобур, яблоко иһин баҕардаххына духовка буһаран бараҥын төһө баҕар Бу бүп борустуойдук өйдүөххэ сөп. Холобура, маска үүнэр фрукталары березаҕа буоллаҕына, онтон буоллаҕына ити арбуһуҥ иҥин сиргэ үүнэр дии. Ол аата эн сорнай траваҕа били туохтыыргын арыт сиргэ үүнэргин онтугаҕын били аҕыйатаҕын. Аналогия ыытыахха сөп эбит. Аны грибковая аллергия туһунан. Да, ити самый. Холор биһи билин дьиэ бөҕө хаҥа дьиэ да вентиляциятын наһаа куһаҕаннык оҥорор буолбут. Ол иһин грибок хаха иһигэр наһаа элбэх эп. Күһүн хаас именно сик тахсар кэмигэр ол грибковая аллергиялаах дьоннор аллергиялара күүһүрдэр. Аха, уонна ол перекрестная пищевой аллергията диэн доруоһалаах килиэп, кисломолочный продукт аһыйбыт аһылык. Онно ол аһылыгы кинилэр, конечно, кыччатыахтаахтар. Грибок диэн плесень буолла. Плесень, Тыыннаах организм уонна грибковая аллергия антибиотигын элбэхтэ. Туттар буоллаххына биһи организммыт эмиэ грибоктаах кандида диэн эп киһиэхэ барытыгар баар. Ону ол антибиотигы истэххинэ онтукан үүнэн элбиир. Ону ол токсин таһааран ол симптом. Олус үчүгэй кэпсээтигит. Көрөөччүбүт ыйытар. Дорооболоруҥ, астма школа быйыл буолар дуо? Улуустар онно хайдах тиксиэхпитин сөбүй диэн ыйытар. Астма школа улуустарга. Астма школа диэн улуустарга бэйэлэригэр терапевтары ыыталлар. Обязательно хас биирдии медорганизацияҕа барытыгар ол фельдшер да ыытыан сөп, специально үөрэммит сиэстэрэ да ыытыан сөп уонна быраастар, терапевтар, пульмонологтар, аллергологтар, аха, педиатрдар обязательно. Онно специально куоракка кэлимиэххэ наада. Ыыталлар. Ытыктабыллаах быраастар бүгүн кэлэн дьэбиһиэххэ бу олус долгутуулаах ыйытыларбытыгар хоруйдаабыккытыгар махтанабыт, үлэҕититтэн быыс булан кэлбиккитигэр көрөөччүлэрбит бэйэлэригэр туох эрэ туһалааҕы ылыммыттара буол диэн эрэниэххэйиҥ. Махтанабыт, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Чэгиэн буолун диибит. Күндү көрөөччүлэрбит биэриибит салҕанар. Ренодиал диализ киинэ Дьокуускай куорат хабыллар хабар ортотугар арыллан бу былырыын от ыйыгар арыллан терминальнай стадиялаах бу бүөр ыарыһахтарга эмтэнии саҥа көрүҥүн оҥорон саҕалаабыта. Биһиэхэ бүгүн бу клиника диализнай киин дириэктэрэ, салайааччыта Прокопий Викторович Давыдов, хирург, нефролог, уролог быраас ыалдьыттыыр. Үтүө күннэн, Прокопий Викторович. Дьэ, пожалуйста, бу эйигиттэн нефролог быраас быһыытынан бастатан туран ыйытыахпын баҕарабын. Бу бүөр ыарыытын уустугуруутун, бу ыарыы дириҥээн эрэрин ханнык сибикилэр этэллэрий? Урология уонна нефрология өттүнэн көрдөххө араас-араас буолар. Урология диэн хирургия халаата медицина киэнэ, нефрология диэн больше терапевтическая курдук буолар буолабыт. Урология хирургия буоларын быһыытынан остро, күүстээхтик ыалдьан, температуралаан, даже уросепсистан киириэн сөп. Нефрология өттө больше биллэрбэккэ өр сылларга Һыйа хайаан бэргээн иһиитэ көстүөн Оннук. Тиһэҕэр кэлэн ото иһин биир ото иик хаанырар, иик тиирмэттөөһүнэ, туга отчуоктар үөскүүллэр, уу үгүн таххыбат буолар организмда оннук туохтар көстүөхтэрин Элбэх буллаа дебитте. Араас. Бикилere араас болар буллаа ди. Онтон бу холобура ити ыарахан стадияҕа тиийэр диэри холобура үксүн ортотунан ылан көрдөххүтүнэ хас сыл ааһарый уонна ханнык диагнозтар үксүн тиэрдэллэрий бу маннык диализка? Оттон араас ыарыылар тиэрдэллэр буолла бүөр терминальная стадия тиэрдиэхэ холобура сахарный диабет, системный ыарыылар, ити урология осложнениялара эмиэ оннукка тиэрдэллэр, эмтэммэтэх ыарыылар эмиэ оннукка тиэрдиэхтэрин сөп. Ону барыта кэмиттэн кэмигэр көрдөрө сылдьыахха наада. Онтон ити холобура диабеттаах дьоннор хаан баттааһына үрдүк буоллаҕына, кинилэр бастатан туран ити зона риска диэн нууччалыы эттэххэ кинилэр киирэллэр дуо? Киирэн буолла. Итини ити давлениелара үрдүк дьоннор сахарный диабеттаах дьоннор билигин уусунан дойдубут халалтата норуот нэһилиэнньэ доруобуйатын харыстабылыгар улахан болҕомтону уурар. Ону тэҥэ ити эр дьоҥҥо туспа диспансеризация, дьахтар дьоҥҥо туспа диспансеризация, сааһынан кэрчиктээн араас медосмотрдар, поликлиникаттан эрийэн бэйэлэрэ ыҥыран хайыылар итини игнорируйдаабакка постоянно көрдөрүнэ сылдьар кыраттаһа алына диэхэ. Биир анализ туттардахха онно көстөн таххан хөп холобура туохха тиэрдиэн хөптөөх нарушение организмга диэх. Ону быраас көрөн тугун биричиинэтин көрөн более углубленное исследование ыыттаҕына онтукатын чопчу билэн таарыахха сөп. Онтон бу эһиги дьэ кииҥҥитигэр төһө киһи дьэ диализлааччарый? Биһиги кииммитигэр туох тоҕуһун киһи адылы хайыр көмө оҥорор кыахтаахпыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ хеттунча киһи диализ өҥөтүн ылар босхо. Пациент ол босхо буолар, би үлэһиттэрбит хамнастаналлар, хайыылар. Холобура, биһиги бу туохха үлэлии сылдьабыт. Куорат киинигэр Петровскай уулусса 38-ыгар үлэлии сылдьабыт. Ону тэҥэ ити Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майаҕа улуус это межрайонный диализный киин диэн тэрийэ сылдьабыт. Онно күүстээх үлэ бара турар. Инньэ былырыын күһүҥҥэттэн кыһыны быһа күүскэ үлэлээммит бу ремонт тиһэҕин көрдүбүт диэххэ. Билигин основной туохпут аппаратурабытын аҕалыы, холботторуу, кадрдарбытын кытары үлэлээһин инники кэтэһэр диэххэ сөп. Ол кииҥҥэ биһиги алтуонтан сүүскэ дылы пациеҥҥа туох оҥорор кыахтаахпыт. Өҥө оҥорор кыахтаахпыт диализнай көмө. Диализ көмөтө. Диализнай көмө. Биир улууска буолбакка, улуустар икки ардыларынааҕы буолар. Улуустар икки ардыларынааҕы ити илин эҥэр улуустарга диэн анаан тонна биэс улууска анааммыт ити хайаатыбыт. Барыларыгар. Табыгастаах условиятын көрөммүт, туох сөп түбэһэрин таламмыт диэбит. Чахчы олус наадалаах, туһалаах, улахан суолталаах вопрос быһаарыллаары турар эбит дии. Оннук. Онуттан Уопсайынан бу урология, уролог быраас быһыытынан эмиэ ыйыттахпына, урология диагнозтара бу бүөр ыарыытын устугурутугар эмиэ тиэрдиэхтэрин сөп. Оннуктар, оннук хулушайдар бааллар барыта хибээстээх. Урология ити этэрим курдук туох өттө, хирургия өттө. Но ону то этэргэ дылы хахалар бии аһара тулуурдаах чоҥук буолла. Хаас кэминэн те ииктиирбит уларыйда, хайаата дии-диибит төһө баҕар тулуйа диэхпит нөһө курдук. Оннук туох үҥсэргээһин, туохтааһын нарушение үөскээбит буолла барытын көрдөрө сылдьар көнөтө диэххэ. Холобура, хаамай урология өттүттэн бүөргэ куһаҕаннык дьайар осложнение, грозное осложнение гидронефроз диэн бар. Ол буоллаҕына иик киһитэрэ кыайан таххыбатыттан үөскүүр төрүөтэ ол буолар. Причинэтэ элбэх иик кыайан таххыбата эр дьоҥҥо ити предстательная железа уларыйыыта, өҥүргэс курдук буолан ииктиир канал бүөлээн ааһыыта, хабах кыайан үлэлээбэтэ, бүөртэн хабахха түһэр мочеточникпытыгар туох эрэ препятствие үөскүүрэ, араас буолар искривление, сужение, таас, кыараһыны ону барытын ото киһи курдары көрөргө үөрэнэ илик билиин ото исследование обследование ааспыт киһи барытын билиэн сөп ону хайыахха наада бырааска обращайся гынан Ону холобура ол сибикини эр киһи бэйэтэ билиэн сөп да? Киһи ото бэйэтин көрүнэ сылдьар истэ сылдьар киһи билэн буолла көрө истэ сылдьар киһи билэр проявление даже минимальный буолуна ол нүөлүйэн ыалдьааһын и качествота мөттөөһүн түүн утуппат буолуута там нүөлүйэн ыалдьааһын диэн эттим вот. Аһыйан хайаан иик хаан ырыыта эһэрэхтээх буолаар. Ону түгэннэри эмиэ элбэхтэр. Ону холобура биирдэ эмэтэ ити пациеннар элбэхтэр приемнуун хайыын иик хааныран ылла хассыныгар холобура хайаан ылла уже ырдаата уже нормальный буолла быһылаах диэн барбаттар. Ол туохтан эрэ хаанырбытын эмиэ үс хай быһаарыахха наада. Туохтан оннук проявление көстөн кэлбитин. Билигин иһин биир обследование наада буолар. Сөп. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ салгыахпыт. Биһигиннин бииргэ буоларыҥ, биһиги бүөр доруобуйатын тула кэпсэтэлэрбит. Биэрэбит салҕанар. Биһиэхэ Рена Диал диализ киинэ бу Дьокуускай куораппыт хабыллар хабартатыгар үлэлии турар киин дириэктэрэ, хирург, нефролог, уролог быраас Прокопий Викторович Давыдов ыалдьыттыылар. Прокопий Викторович, ону тати урология чааһыгар холобура эр дьоҥҥо чуолаан сүбэлэргин биэрдэххинэ, сылга хаста көрдөрүнүөхтээхтэрий уролог бырааска? Эр дьон сылга хайаан даҕаны биирдэ медосмотр ааһара эбэһээт диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, ити онкомаркердары сылга биирдэ оҥоһуллаллар. Ол анализ сыл биир сыл иһигэр действительно буолуна. Ону вот бүөр эт простат аналиһа буолбакка, онкомаркер буолбакка, бүөр аналиһын эмиэ, иик аналиһын көрөн ото уопсай мочеполовой система диэн улахан значимый орган буолан тахар. Ол үлэтин көрө сылдьыахха наада диэн этиэхпин сөп. УЗИ, таас, простата хайда балаһыанньалааҕын барыта кэмигэр таххан барар дуһуохту диэн отону обследуйдуйдьыхха наада диэн. Сылга биирдэ хайаан да көрдөрүөххэ наада. Уонна да киин иһинэн өссө ханнык дьэ эмтэнии көрүҥэ киириэхтээҕий? Биһиги бу туох ото хакабыт иһирэ аһара киэҥ иэннээх ири-тайаан сытара биллэр. Киин куораттан оройуоннарбыт тэйиччи тураллар. Ол иһин ото нус-хас олохтоох дьиэ-уот тэринэн хаһаайыстыбатыттан, дьиэтиттэн, аймахтарыттан пациент көһөн диализка киирэрэ ыарахаттардаах буолар. Өтө үп өттүттэн психологически даҕаны. Ол иһин хайааммыт билигин туох диэн киллэрэн эрэбит перитониальный диализ диэн дьиэҕэ киһи бэйэтэ бүөр үһүгүн үлэлээбит токсиннарын үөрэтэммит хайааммыт бэйэтэ таһаарар кыахтаах. Онну хайааммыт биһи пациеҥҥа тус босхо туох аппаратура биэрэбит уонна ол ыраастыыр раствордары эмиэ барытын тиксэрэн биэриэхтээхпит. Оннук ньыма биһиги региоммутугар табыгастаах диэммит оннукка кэлэн турар. Онно плюс к этому то диализ эмиэ бэйэтэ показаниялардаах туохтаах ону һыныйан хайыахтаах көрүөхтээх. Билигин дальше онно үлэлээбит. Очо дьиэтиттэн отуттан тэйбэккэ олох баттыгар тута сылдьан бэйэтэ көрүнүөн сөп. Онно туспа аппарат баар. Олус чахчы туһалаах буолуох эбит. Ону бу харыскалары көрөбүт. Бу манна корка бар киин. Корка бар киин. Сөп. Онто ти Мэҥэ Хаҥаласка Майаҕа арыллыахтаах киин оччоҕуна хаһан аннарыах курдук? Биһи былаан быһыытынан атырдьах ыйыгар былаанныһын дьабыт. Билигин отой графикпытын тутуһан харыста халбарбаккабыт көнөтүк баран иһэбит. Ремоммут тиһэҕэ кэллэ. Бу икки ый иһигэр аппаратурабытын барытын быһаарсыахтаахпыт. Бу күннэргэ аппаратурабыт поставщигын кытта сылдьабыт. Ол барыта хайыахтаах, кэпсэтиллиэхтээх, хайыахтаах. Уже аппаратурабыт бэлэм ууруллан турар. Кэтэһэн турар биһигини. Арыйан тураргыт эрэ хаалла дии. Оннук диэххэ. Үчүгэй. Уонна бу бүөр ырытын кытары ити хаан үрдүк баттааһына ситимнээх диэн Ситимнээх. Холобура, давление үрдээһинэ бүөр патологиятыгар эмиэ аҕалыан сөп. Онтон бүөр патологията давление үрдээһинигэр эмиэ аҕалыан сөп. Ол икки өттүттэн. Икки өттүттэн көрдөрө сылдьыахха наада. Көрө истэ сылдьыахха наада. Үрдүк давление холобур бүөрү кытары иһибээ суох буоллаҕына үрдүк давлениены эмтиэххэ наада. Бүөртэн хаҕаламмыт буоллаҕына онно эмиэ обследуйдаан хайаан көрөн истэн ону эмиэ быһаараатыахха наада ол боппуруоһу эмиэ. Холобур, ити урология өттүнэн эттэххэ, туох иһин туохтар баар буолааччылар, добавочнай тымырдар иһин бүүрэ тарда сылдьар түгэннэрэ баар буолааччылар. Онтон иһин хайаан ии хаайтаран эмиэ сөп диэххэ сөп. Ии хаайтаран бүөр үлэтин мөттөтөн дабылынньаҕа эмиэ дьайыан сөп. Барыта сибээстээх диэххэ сөп. Көрөөччүбүт ыйытар, үтүө күнүнэн мин кистаалаахпын диэбитсэ, кыайан иигим кэлэн биэрбэт, и эбэтэр недержание буолар. Бу нефролог бырааска тиийиэхпин наада дуо диэн ыйытар. Киста боппуруоһугар уролог туга прерогативата киста ханна сылдьарыттан, размерыттан, хайда формалааҕыттан эмиэ дальнейшая тактика быһаарыллар. Холобура, эпэрээссийэ көрүллэр 5-6 сантиметрта улахан кисталарга, онон оҥоһуллар буоллаҕына, то үс вариант бар киста туга результата туох диэн баар. Холобура, киста биир размерга өр кэмҥэ туруон сөп, эбэтэр уостан бэйэтэ баран аалыан сөп, соответственно, үчүгэйдик бартын тутуһа хайыһыртахха, эбэтэр улаатан киирэн барыан сөп. Улаатан киирэн барар түгэнигэр ото эпэрээссийэнэн эрэ быһаарыллар. Уонна ол ииктиир чааһыгар эмиэ уролог консультациятын наада буолуо, онно эмиэ соответствующий туохтар наадалар. Билигин от ону барытын кэпсииргэ сылай передача наада буолар буолуо. Ымпыга-чымпыга аһара элбэх. Онон бырааска обращайся гынан көрдөрөр наадалаах диэххэ. Онто ити бөргэ, кумах да буоллун, таас да буоллун эмиэ элбэхтик үөскүүр дии ити органҥа. Онуоха дьэ холобура хайдах ыраастыахха сөбүй диэн көрөөччүбүт ыйытар. Үөскээбэтин гына диир балыкпыт чүбүй. Оннук буолла. Ото биһи бу бары үлэлиир хамсыыр дьоннор туохпутугар ууну аҕыйаҕы иһэбит диэххэ сөп. Холобур хөбүгэр ууну иһэн, хөбүгэр хамсанан-имсэнэн эти мин обычно рекомендуйдуубун хаас, күһүн от эмтэри иини иһэн профилактика курдук хайаан хайатах онтукайын хууралан таххар. Ити кумахтары хуурайар эмтэр диэннэр эмиэ бааллар. Онно эмиэ быраас көрдөрөн анатан иһиэх наада. Үлүбээй ылан иһэрдэр эмиэ хатаммат. Аны ол эмин уҥуохха эмиэ дьайыан сөп. Били тугу тааһы утарытар буолан кальций тугун составын эмиэ уларытан сөп. Эмиэ барыта көрөн-истэн гыныахха наада. Основное Хөбүгэр уу уонна хаамыы, химии, физика нагрузка, ас-үөл өттө элбэҕи быһаарар чааһыгар. Онто били маннык өрүү аһыы баҕайы аһылыгы сөбүлүүр дьоно бааллар дьэ. Тустаах аһылыгы. Идитлэргэн холобура тугу сүбэлиэҥ Холобура то, конечно, ту интикейин ол бүөргэ эрэ дьайбат. Туохха желудочно-кишечный тракка, куттакка, пищеводка, им бартыгар туох оҕус. Хөбүгэр оҕус. Постоянно оннугунан аһаабакка да биирдэмэ тэһиэххэ маҕаллаха иһин оҥорон ити аһара тумаламмыт аһынан үлүһүйэр эмиэ оччотоох диэн. Биһиги холобура аспыт үөрбүт туохха үөрмүт дьоммут буоллахпыт. Простой отварной туох эт, үүт ас оннук маннык курдук. Наһаа приправалаах үчүгэй уох диэммин көрөбүн. Дорооболоруҥ диэбит биир көрөөччүбүт ыйытар Урологка көрдөрүнүөхпүн син дуо диэн бу кииҥҥитигэр ыйытар. Аһа. Кэргэним игин аналиһа наар эритроциттаах, ол аата ханнаах дуо? Ол туохтан буоларый диэн эмиэ көрөөччүбүт. Эритроцит это эмиэ тугуттан количествотыттан тутулуктаах. Допустимай нормата диэн эмиэ баар, икки баар буолара, онно иһэр эмиттэн эмиэ тутулуга. Ити холобура кардиомагнил, хаан уотар эмтэриин итиннэ эмиэ күүскэ дьайыллар. Итиннэ эмиэ учуоттуохха наада, уонна то кумах баар дуу, таас баар дуу, сосуд хайдаҕын, капиллярдар эмиэ быһа барааччылартан эмиэ обследование надо. Биһиги имитер хомойуох иһин туох уох уролог приема уох. Да билигин көрдөххө поликлиника бартыгар уролог баар соҕус курдук төлөөн. Бастаан таһаҕаланарын курдук терапевтан хааланар. Онтон наада дии санаатаҕына терапевт барытын саас-саалыгар туруоран хайаан направлениелаан ыытар. Онтон холоро биир көрөөччүбүт эмиэ олус уһуннук суруйбут, ис хоһооно маннык диэн цистита олох ааспат эбит сөп. Ону холобура бу терапевт кэнниттэн кини ханнык атын бырааска көрдөрүөн сөбүй? Салгыы ханна даҕаны ыыппаттар диэбит. Холобура циститтэн эмиэ туох баай проблема биир дойдубутугар диэххэ сөп. Ону буоллаҕына хаста да эмтээн көрөн баран табыллыбатах буолла иннэ эмиэ специальный анализтар бааллар. Ол специальный анализтарбыт туох возбудителя цистикааларын көрдөрөллөр уонна ханнык эмкэ бэриниэн сөбүн. Чуть-чуть кэтэһиилээх, но результата үчүгэй буолааччы. Ити бак посев мочи диэн оҥоһуллааччы. Итиннэ барыта көстөйдөр. Ну, ото эмтэнии кыаллыбат буоллаҕына тиһэҕэр уролокка иир биир быһаарыаххын быһаарыахтаах. Острый түгэннэргэ диэтэххэ уролог цистоскопия диэн специальный хабах чааһыгар хаамай информативный обследование баар. Итини Оччоҕуна холобура бу киһи цистит да буолбатах буолан сөп буолла дибэт да? Атын диагноз эмиэ буолан сөп. Ити малый таска хабаҕара баар буолтах итини барытын хыныйан көрүөххэ наада итини обследование ааһыахха наада билигин аһыйар диэбит ону ииктиригэр ыалдьар буолар тол ити бак посевка мөлөһөнө оннук буоллаа дии сөп онутан дьэ биир-биир. Харыстанарга даҕаны, опсаны бу киин үлэтин тула даҕаны иһитинэриигин дьэ түмүккэ өссө биирдэ буоллар. Тати эрдэ эппитим курдук билигин нэһилиэнньэ туох норуот доруобуйатыгар улахан болҕомто ууруллар, диспансеризацияны игнорируйдавакка баартын көрдөрүнэ сылдьыҥ, аскытын-үөлгүтүн көрүнэ сатааҥ, консерваны аҕыйаҕа иһиэххэ наада, местнай олохтоох оҥоһуллан таххар продукция бэйэҥ олорор дойдуҥ киэнэ ордук табыгастаах буолар. Уонна үһүс основной туох диэхтэххэ адинамиянная профилактика. Киһи олорон албакка хаамай физиологическай көрүҥэ ити хаамыы дии саныыбын. Туохха даҕаны куһаҕаннык диэбит, хааман ыарыыта бэргээбит киһи диэн суох. Хаамыы элбэх тугу быһаарар профилактикалыыр диэх элбэх ыарыыны. Били час аҥаара даҕаны устата киһи холобура хаамтаҕына, хамсаннаҕына олус элбэх кыһалҕаны туоратыан сөп диэн суруйаллар дии. Оннук. Үтүө күнүнэн Мээх Хаҥаласка диализ балыыһата арыллар эбит. Улахан хайҕаллаах дьыала. Онтон Бүлүү оройуонуттан төһө элбэх киһи диализка сылдьара буолуой? Бүлүү улууһугар бу кэмнэргэ арыллыан сөп дуо диэн эмиэ көрөөччүбүт кыттыспыт. Ототу биһи билигин параллельно икки проект үлэлиир Бүлүү улууһун, конечно, токуйдуохпутун сөп. Ону то ону хайыырбыт туһугар главный бырааһа кэпсэтиэхпит, главаны кытары кэпсэтэ сылдьыахпыт, туох потребность баарын, хайдах тугун условиятын быһаарыахха наада, хайыахха наада. Ону эмиэ туора көрбөппүт, ото нэһилиэнньэ наадыйар буоллаҕына хайыат. Биһи основной принциппыт уосанан биһи бары олохтоох дьон буолабыт. Уонна ити диализ өҥөтүн киин куоракка баар буолбакка эрэ тэйиччи турар туохха группа улусов хотя бы биир диализнай баар туохха диэн диализнай киин баар буолуохтаах диэн түмүккэ хайыһатыбыт тиэрдэ сатыыбыт били ыарыһах киһи деревняттан кэлэригэр уосайынан туох наһаа проблематичный хоһ буолар курдук манна сыаната да бэрт ити холобура билигин көрдөххө биир хостоох квартира арендата 34 тыһыынчаттан түспэт быһыылаах атыылаһыы диэн ата билигин вообще ыараан турар ол иһин ол өттүгэр үлэлэһэ сатыыбыт диэн этэбит Өссө биэриитин биэрэбин. УЗИга ити дополнительная артерия почки бар диэтилэр. Ону урологка барабын дуу, нефрологка барабын дуу, терапевтка дуу диэн эмиэйтэр көрөччүбүт. Билигин ото система маннык оҥоһуллан турар. Поликлиникаҕа кэлбит киһи бастатан туран терапевтка көрдөрөр. Туох патология баарын көрөн терапевт сыымайдыыр. Бу специалистка көрдөрөх, ну, ото ити мин иһиттэхпинэ итиннэ икки туох сосудистая хирургия уонна урология туга интэриэһэ баар курдук көрөбүн. Ити специалистка көрдөрдөххө сыа хуга диэммит. Ага. Опущение кишечника хабахпын баттыыр, иик ордон хаалар курдук, маны хайдах гыныахпын сөбүй диэн ыйыппыт. Опущение кишечника долихосигма диэн буолуон буолар, то эрдэ итинник операциялар оҥоһуллаллар этэ, түспүт органнары ити эбээскэлэрин хайааннар өрө баайан биэрээччилэр. Билигин оҥоһулларын туох да диэн эппэппин, то ону эмиэ хабах холобура итиннэ туох диэн быһаарыахха наада. Объем остаточной мочи диэни быһаарыахха наада. Ону эмиэ обследование диирбэр тиийэбин буолаат. Холобура толору хабахтаах УЗИ көрүллэр, онтон киһи ииктээбитин кэннэ эмиэ көрүллэр, онно иик хайдах таххан барарын эмиэ көрүөххэ наада. Основной оннук онтон хуолта иһирдэтэн эмтэнии тактиката быһаарбыт. Үчүгэй диагностика наада эбитчи. Онно. Прокопий Викторович бүгүн кэлэн биһиэхэ сэһэргээбиккэр, ыйытылыбыты хоруйдаабыккар махтанабыт. Көрөөччүлэрбит бэйэлэрэ элбэх туһалаах сыаналаах сүбэлэр ылбыттара буолуо диэн эрэниэххэйиҥ. Онто биллэн турар бу саҥа диализ киинэ Майаҕа арылыннаҕына баһаалыста биһиэхэ кэлэн эмиэ сэһэргээриҥ. Эбэһээтинэ кэлиэхпит. Махталларыҥ эйиэмэ. Өссө махтанабыт. Спасибо. Оформить статус многодетной семьи и получить электронное удостоверение можно легко и быстро на портале госуслуги.ру. Для этого необходимо зайти в личный кабинет, нажать на иконку «Документы» и в разделе «Семья и дети» вы сможете проверить свой статус многодетной семьи, а также запросить цифровое удостоверение. После появления сведений гражданам предоставлена возможность скачать QR-код для предъявления по месту требования. Для семей, устанавливающих статус многодетной семьи впервые, необходимо воспользоваться услугой «Подать заявление», заполнить заявку и отправить на рассмотрение органа социальной защиты. Срок оказания услуги до 10 рабочих дней. Статус многодетной семьи устанавливается бессрочно для родителей-усыновителей. Меры поддержки действуют до достижения возраста 18 лет. В случае очного обучения, военной службы или участия старших детей в СВО до 23 лет. Портал госуслуги.ру. Биэриибит салҕанар. Амарах сүрэхтээх, сылаас илиилээх медицина сиэстэрэтин идэлээх күнэ бэлиэтэммитэ. Онон биһиэхэ студиябытыгар бүгүн медицина сиэстэрэлэрэ ыалдьыттыы кэллилэр. Кинилэри дьэ биһиги бу күннэтэ биһигини эмтээһиҥҥэ, биһигини сорох ардыгар били этэргэ диэри уоскутарга олох тутаах дьоммутун эҕэрдэлиибит уонна били өрөөн халааттаах аанньаларбытыгар эҕэрдэбитин, махталбытын тиэрдэбит. Уонна кинилэри билиһиннэрэбин. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Марианна Викторовна Егорова, СПИДы уонна инфекционнай ыарыылары утары охсуһар республикатааҕы киин медицинскэй сестрэтэ уонна Любовь Анатольевна Харунова республикатааҕы иккис нөмэрдээх балыыһа операциялары медицинскэй сестрэтэ буолаллар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Баһыл Сириков киирдэхпитинэ, эһиги хайдах бэлиэтээтигитий бу дэлэх күҥҥүтүн хайдах ааһарый үлэҕит күнүгэр дьэ? Онтон саҕалыаххайын. Отой үлэҕитигэр аһара буолуо дии? Үлэбит күнэ приемтан саҕаланааччы. Пациеннары көрсүү да кэлбит туох биһиэстэлэр буоламмыт по назначению врача үлэлиибит. Аны холобура лабораторно-инструментальнай докторга исследованияларга ыыталыыбыт. Онно киирэр хаан анализтара да УЗИ киирэр, туох ЭКГ оҥоробут. Онно быйылгыттан туох ФЛГ кабинета үлэлээн саҕалаата. Олус диэн пациеннарга туох удобнай уонна үчүгэй. Оннук. Ол эһиги хассырытын киэһэҥи дьэрэлигит дуо эбэтэр маннык түүн эмиэ дьуурсалыгыт? Оһох поликлиника буолан аҕыс аҥаартан түөрт чааска диэри үлэлиибит. Үлэ чааһа оннук. Үс төрдүн иккигэ диэри. Онтон эһиэхэ дьэ бу экстреннэй суһал режимҥэ түүннэри-күнүстэри үлэлиир балыыһа булааччы. Биһи буллаана операционно централизованное отделение диэн буолабыт. Ынырык улахан отделение туох баар улахан эпэрээссийэлэр ити круглосуточно түүннэри-күнүстэри үлэлиибит. Онно плановайдар да бааллар, экстренный даҕаны барыларын көрөллөр, республикаттан эмиэ санавиациянан да кэлэллэр, араас көрүҥүн операцияны барытын оҥороллор, оҥоробут. Уонна туох ити мобильнай бригада диэн эмиэ баар, онно эмиэ бараллар, улуустарынан биһиттэн бараллар, эмиэ операционнай сиэстэрэлэр быраастары кытта. Биһиги үлэбит диэн ата операцияҕа турабыт. Хирург, хирургдары кытта уже үрдүк квалификациялаах хирургдары кытта бииргэ үлэлиибит. Уонна туох туох быраас эһиги олох билэ Биһи то хирург диэн биһи хаҥас илиитэ хаҥас илиитэ буолабыт. Туох баар эпэрээссийэҕэ бэлэмнэнэн киирэн инструменнарбытын билиэхтээхпит, уже ханнык киһи хайдах органынан эчэйбитинэн киирбиттэринэн түүннэри күнүстэри үлэлиибит. Олус эппиэтинэстээх Эн бу операциялыыр медицинскэй сиэстэрэ буоларга бэйэн хайдах тиийбиккин? Мин буоллаато бастааҥыттан итиннэ младший медперсоналынан киирбитим, онтон уже сөбүлээн операционнай сестрахандар үлэлиирин көрөммүн, уже итинтэн тураммын үөрэххэ барбытым. Үөрэнэммин уже ананаммын итиннэ же киирбитим, ол же коллективпар билигин даҕаны үлэлии сылдьабын. Уже сестрэннэн, үрдүтүнэн хайаан үөрэнэн онлайн вебинардары ааһабыт, квалификациятын үрдэтэбит. Күннэтэ эһиэхэ дьэ бу үлэҕитигэр кэлэргитигэр туох күүс биэрэрий? Туох дьинник санаалардааххытый бэйэҕит холобура үлэҕит чааһыгар? Билэн турар үтүөрдэхтэринэ буолуо да пациеннаргыт махтал тылларын эттэхтэринэ буолуо да? Пациеннарга көмөлөһөөрү да Көмө буолаары. Көмө буолаары, аһаа. Ол эһиэхэ хаамай били үлэҕититтэн астыныыны, дуһуйуну биэрэр. Астыныы, дуһуйуу ылабыт, аһаа. Үчүгэй, үлэбитин сөбүлүүбүт. Эн хайдах талбыккыный бу идэҕин, идэҕин хаһан талбыккыный? Мин былаана бу Центр СПИД киинигэр үлэлээбитим бэһис сылым. Кэлин хойут үөрэммитим. Аһаа, спеццентр киинигэр диспансернай отделга медсестралыыбын. Биһиэхэ в основном хроническай ыарыылаах дьоннор сылдьаллар, эмтэнэллэр. Учуокка турар дьон сылдьар отделыгар үлэлиибин. Уопсайынан бу медицина сиэстэрэтэ диэн хайдах хаачыстыбалардаах үлэһит буолуохтааҕый? Холобура, бу идэни талыахтарын баҕарар билигин оҕолор бааллара буолуо, көрөллөрө буолуо, истэллэрэ буолуо. Олорго эһиги туох ханнык сүбэлэри биэриэтигитий? Бастатан туран, туох операционнай сестра диэн атын туохтаах, например, күүстээх санаалаах буолуохтаах, ыраас, отой эрдэттэн иһин биир үөрэнэ сылдьыахтаахтар, операционнай делаҕа иһин биир кэлэр практика аһыахтарын наада, үөрэниэхтэрин наада, хайдах тугу гыналларын иһин биир ити туохтары билигин непрерывное медицинское образование диэн баар, ол онон үөрэнэллэр, барыта онлайн баар билигин везде суруйаллар, кэпсииллэр, информация ынырык элбэх, аһаа. Операционнай сестра диэн отой хаамый итинник ыарахан кэмнэргэ ити игин раз эчэйбит дьоннор кэлэллэр, олорго уже күүстээх санаалаах буолуохтаах. Кытаанах санаалаах буолуохтаах. Уже үлэлииргэ маннык дальше хайырга аны круглосуточнай буолан биһиэнэ үлэбит ыарахан. Постоянно иһин биир ити эрийдилэр даҕа уже барытыгар бэлэм буолуохтааххын. Уонна экстренный буолан барытыгар иһин биир көмөлөһөн хайаан аны ити инновационный технология диэн баар биир сиргэ турбат медицинабыт. Ол иһин ити игин раз элбэх эндовидео ити операциялары оҥороллор, нейрохирургдар, например, ити ортопедия диэн баар биһиэхэ тазобедренные коленные суставы оҥороллор, арааһынай барыта биһиэхэ баар. Ол онно иһин биир представителлэр кэлэн ити аппаратураларбытыгар үөрэтэллэр, хайыыллар, уонна үөрэххэ ыытаннар бары үөрэнэллэр. Оттон иһин бэттэх кэлэн өйдүүр санаалаах уже кэлэннэр точно манна кэстэрэ операционный именно буолабыт диэн туруктаах кэлиэхтэрин наада. Көрүөхтэрин наада. Да, өйдөбүллээх уже примерно билэн, ааҕан, билин информация везде бар, ол иһин көрүөхтэрин наада. Кэлэр баҕалаах оҕолор. Эн санааҕар? Оттон сестра эппиэтинэстээх, этиллибитин курдук эппиэтинэстээх буолуохтаах да, тулуурдаах. Аһыныгас, аһаҕас дууһалаах буолуохтаах, дьону өйдүүр, өйүүр да. Уонна оттон главное эппиэтинэс. Биллэн турар оннук баа буоллаҕа. Бу экстреннай ситуацияларга ыксаллаах түгэннэргэ спокойнай буолуохтаах уже ура бэйэтин тугун билиэхтээх толлон турбакка холобура оҥоруохтаах хирургдары кытта вместе үлэлиэхтээх биир уопсай тыл буланнар биир биир бригада буолар буоллахтара биир операционныйга например уонна таһаамый көмөлөһөөччүлэр эти санитардар бааллар олору кытта вместе иһин биир бригада анестезиологтар иһин биир биир киһи онно сылдьыбат буолла зал иһигэр элбэхпит. Эһэх лора хирургтар олох маннык этэргэ диэри хастыы эмит час туран эрэҥҥит үлэлиир буоллахаччы. Онно олох били бэйэ-бэйэни өйдөһүү үлэтэргэ диэри олус улахан суолталаах буолуо дии онно. Оннук суолталаах. Уонна тоже хайдах хирургун кытта общение, этика, деонтология обязательно должна быть. Ону көрүөхтээххин иһин биир. Уонна Онно ити туоххун инструменнаргын иһин барытын билиин элбэх буолуохтаах. Онно билиин үрдэтинэн иһин биир үөрэнэн, хайаан дальше билиигэ квалификация ити категория диэн баар. Барытыгар иһин биир операционный сестра и вообще сестра били үөрэнэ турар буоллаҕа всю жизнь үөрэнэллэр буоллаҕа биир эрэ ити үөрэнэҕин бүтпэт диэбит курдук бара турар. Сөп, биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар дииллэр. Аһаа, аҕыйхайыҥ. Аһаа, бу аллерголог, аллерголог быраастар туһунан эппиттэр эбит. Уонна ото бу харыстаныы өттүн таарыйдахпытына, медицина сиэстэрэтэ бу СПИДы уонна атын инфекционнай ыарыылары утары охсор өрөспүүбүлүкэтээҕи киин медицинскэй сиэстэрэтэ буоларын быһыытынан харыстаныы чаһыгар эн бэйэн дьэ тус көрүүлэргэр Тугу сүбэлиэҥ этэй көрөөччүлэрбитигэр? Хайдах тутта-хапта сылдьалларын, туохтан сэрэнэллэрин сэрэтиэҥ этэй? Профилактика диэн баар буолуохтаах биир киһиэхэ. Уонна бириэмэтигэр диспансеризация ааһыныахтаахтар. Сөп. Оннуттан Это биллэн турар, холобура, туох дьиэнтэллэрдьи ити араас инфекционнай да ыарыылар тарҕаналларыгар, холобура, эр киһи дьахтар сыһыантан тарҕанар ыарыылар тарҕаналларыгар, СПИД даҕаны тарҕанарыгар. Биллэн турар, бу бэйэ туох буолуохтаах диэн гигиената, бэйэ бэрээдэгэ, бу оҕолоро кэргэннээх былаана кэргэнигэр эрэллээх буолуута олус улахан суолталаах диэн этэллэр дии. Итиннэ холобура эбэтэр буолуна сорох дьон маннык куттаналлар. Холобура били автобуска били маннык тутустахпына эмиэ маннык сыстан хаалыайын диэн эмиэ куттанар дьоннор бааллар дии. Итиниэхэ холобура эн туох түгэннэри быһааран биһиэхэ этиэҥ этэй? Аха, бытовой бытовойынан сыстыбат да ити ВИЧ уонна гепатит ыарыылара бытовойунан хайдах да сыстыбат. ВИЧ, гепатит сыстар туга диэн холобура половой буолар. Половой тоҕон бырыһыана половой буолар. Аха, оннуттан хаанынан бэриллэр. Оннук. Ол иһин онтон харыстана сылдьахха наада дии. Холобура, куттаммакка. Эһиэхэ кэлэн, например, сылга биирдэ-иккитэ кэлэн туохха ВИЧка, гепатитка обследование аахтаран сөп да. Биһи киммит аатыттан хороччон наһаа куттанар да, центр диэн наһаа күстээх диэн хайыллар. Сорох дьон кыбысталлар игин да кыбыстыбакка кэлэн обследуйса гыналлара буоллар диэн профилактика курдук онно туох оннук курдук аха Куттаммакка кэмиттэн кэмигэр диспансеризацияны ааһан анализтары туттаран бэйэ доруобуйатын билэ сылдьыбыт быдан Ордук. Ордук. Диэн биһиги өрүү этэбит эмиэ биэриибитигэр. Уонна да бүтэһиккэ дьэ бэйэҕит коллегаларгытыгар, эмиэ медицина сиэстэрэлэригэр, медбраттарга эҕэрдэҕитин тиэрдэххитин сөп. То коллегаларбыты эҕэрдэлиибит. Доруобуйаны дальше маннык ситиһиилээхтик үлэлиирбитин туһугар уонна улахан туох баран үчүгэйин диэбит курдук. Уонна Кытаанах доруобуйаны, этиллибитин курдук да, үлэлэригэр, үөрэхтэригэр ситиһиилэри, дьиэ кэргэттэригэр тапталы, эйэни да уонна оттон чөл олоҕу тутуһуу диэн саамай главное. Олус улахан суолталаах дии. Саамай суолталаах спордунан дьарыктаныы наада. Сөп. Ытыктабыллаах сестрэлэр бүгүн кэлэн дьибиэхэ эфирбытын кэргэппиккитигэр бу идэлээх күммүт ааспытын ситигил эҕэрдэлиибит. Уну үлэҕитигэр ситиһири баҕарабыт. Көрсөххө диир. Көрсөххө Биһи биэрбит түмүктэр көрсөххө диир.